Kiai Haji Fathuddin Sukkara makkeda, tutui, tongkoi, sippai perbuatan jelekmu. Jadi ko engka dosamu, bettuanna engka gaga mupigau masalah, tongkoi dengan kebaikan. Nappa makkeda gurutta Kiai Haji Fathuddin. Jadi pesanna gurutta makkeda, kalau penceramah itu tarapo, tidak boleh kurang dari 10.000. Nakkeda nengka paddakwah nakurang 10.000 salawatna. Masessa itu? Mati itu, magai, nakkeda nengka yasa makkeda target sekoe, makkeda pada tadi ni target. Sininna agaga engka mana titik intinna. Iya ko wae 100 derajat narede. Iya ko namo siaga essona munasu ko de nadapi 100 derajat, de namelo rede. Iya tosi ko ulaweng, iya na de nadapi isi 1000 lebbi derajat, de nacolo. Iya ni ko makkeda sikiri Asmaul Husna, elengi batasan, aja na maliweng. Apa maderri tu nalasai te nadokoi. Apa namo tu sikiri nadokoi tokki ko maliweng. Nasaba de nulle watakkale bawang. Iya. Saya dulu itu ndak percaya, tapi lama kelamaan ternyata betul. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وما في الأرض وفي البحر وكلهم مؤسسين جمعية نهضة العلماء وإلى مشايخنا ومشايخ مشايخنا ولجميع الجمعية نهضة العلماء وخصوصا إلى هذه صاحب الفضيلة وكلهم حضور في مجلسنا هذا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله وشكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Yang saya ta'zimi Gurunda Bapak Raja Yahya, beliau guru saya dari dulu sampai sekarang dan insya Allah hatta yaumil qiyamah. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, umur panjang, dan insya Allah beliau selalu bersama dengan kita di saat ada kegiatan-kegiatan seperti ini. Yang saya hormati Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah. Saya minta juga, Bu, kehadirannya insya Allah besok. Iya. Ba'da sholat duhur di Masjid Nurussalam Anreli. Iya, insya Allah. Kemudian yang saya hormati sahabat Bapak Haji Masuri selaku Sekretaris NU beserta seluruh sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama yang kami muliakan, orang tua kita, para tokoh masyarakat yang sempat hadir, Pak Ustaz Nukas, ya, Pak, ya. Pak Haji dengan Kakanda Mawardi, alhamdulillah, terkhusus Sohibul Bait beliau, keluarga besar. Terima kasih pada pagi hari ini napasitarupaki Puang Allah Ta'ala. Pertama silaturahminya, yang kedua adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi to mammaulu. Iya, jadi saya kemarin membuka-buka penjelasan beberapa ulama, memang passisengi yati di Ogi eko to makkada mammaulu. Jadi tennia metto makkada maulid, nasaba iya ko maulid wettumi. Iya ko maulud taunna. Jadi iya ko makkadaki peringatan maulid Nabi, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Jadi wettunna iyaro kelahirangnge. Tapi iya ko makkadaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta memettui peringati kehadiranna, tennia wettue. Jadi itu di tomatoatta di Tanah Bugis dan ulama makkada memettomi tu mammaulu. Nasaba Nabitta memetto naperingati kehadiranna. Kemudian iyaro Nabitta, Pak, Bu, iperingati, ko Nabitta memetto iperingati, berarti degaga batasanna. Degaga yaseng makkada uleng Rabiul Awal mi bawang. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, ina iya nengka gaga napigau mappatetto bura iha. Iye, de nakkada uleng maulu pade. Jadi iyana mahakekai mappatetto bura, mabbarasanji. Nasaba iyaro duae simbolna ro. Iye. Iya ko tradisinna, lari lokki mappatetto burae. Iyaro barasanjie, kuncinya adalah salawat kepada Nabi. Jadi, nasengngi alena mammaulu ko mabbarasanjini. Saba engka memang to haddese'na Nabitta tu Bukhari Muslim makkada, de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Sehingga iyanaro namaknai makkada, namo lette bola baru, de nonroi bolana ko de nabbarasanji jolo. Jaji napalaiyoloi pappojinna lokko Nabitta, nappa nonroi bolana. Botting paru makkoto, iya ko tudang botting essoe, mabbarasanji jo ko wenni. Iya, tau matakko pura tudang, isuro si maddoja. Itu mage nasaba makkeda aja mugessai bainemu narekko de mupura massalawa lokko Nabitta. Itu berkahnya. Melli oto baru makkoto, isuro lalo tu Pu Imang menre okko toi mabbarasanji, oto sedan nai mattanre dega mapeddi lekke. Ya kan gitu. Tapi magai, nayakini makkeda iya kokkomi bolae mabbarasanji, tannia oto iya barasanji, bolaemi. Jaji nasuro menre okko toi, makkeda de upake otoku narekko de napura massalawa lokko Nabitta. Engka penjelasanna alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, mubaca, engka to penjelasanna alena Pangulutta Abu Hanifah makkada, iya ko engka orang-orang soleh disebut namanya, iya ko idi makkada tau panrita, tau panrita walli iteppu asenna, turu barakka e ko tu onrongnge. Ko tau panrita walli, iteppu asenna. Nappai iteppu asenna, ennoni barakka e ko tu. Napaturu barakka e Puang Allah Ta'ala ketika menyebut nama orang-orang soleh. Karena orang soleh itu disebut al ulama warasatul anbiya. Pewarisi'na nabie. Jadi, iya ko muteppu asenna itu orang-orang soleh, napaturu barakka e Puang Allah Ta'ala. Nappa makkedai penjelasanna tau panritae, iya ko walli iteppu asenna orang soleh, ulama iteppu asenna nano barakkae, maga pako asenna nabitta. Nalena na sumber barakah. Iyanatu ampai mabbarasanji tauwe. Nasaba ilalenna ero irampe-rampe asenna Nabitta. Itu berkahnya. Jadi makanya, sukkuruki. Sebenarnya saya lupa karena kesibukan, mega ro podangi Kak Mawardi sere nesso makkeda maga ko bawai tim hadrana pondok e, mabbarasanji jo, wallupai ladai ka, saba nale kesibukan. Jadi, iya. Jadi makkeda kita bacakan mahalul qiyam nasaba engka uruntu ko kitta mauli'e makkeda, iya nengka bola pura nonroi te mabbaca sira Nabi napassukkui, gangka sitaung iyatu de nanre api. Itu pattola balana. Iya. Jadi, iyanatu ampai to matoatta riolo itu tuli najagai. Bagaimana supaya setiap ada kegiatan itu weddingngi mabbarasanji. Cuma idi barasanji makkokkoe mega ni polo-polo. Isappa meni iya napasal ibaca na masih jelettu. Ya, mestinya itu dibaca sempurna. Kemudian yang kedua, iyaro Nabitta magi je nakkeda tau panrita, iya nappoji natello ri Nabitta, ipoji toni ko Puang Allah Ta'ala. Sitongenna hakikinna makkoye. Iyaro Nabitta tau ipoji ladde ko Puang Allah Ta'ala. Na iya ko tau napoji Puang Allah Ta'ala, engka ku ilalenna atitta itaro nasaba pappoji, berarti manessa Puang Allah Ta'ala napojiki. Makanya orang mengatakan, siapa yang cinta kepada Rasulullah, pasti Allah mencintainya. Iya. Nigi-nigi tau mappoji lao ri Nabitta, iyatu tauwe tau ipoji nako Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro jalur e tama suruga kasi tongenna dua mi, Pak Bu. Nomoro siddi engka yaseng jalur pammase, iyako jalur pammase tu deni teppu pahalana. Ibadah mi, tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng tu nalemme'i pammasena Puang Allah Ta'ala ko pakkasiwiangnge. Bettuanganna akkibbuako pakkasiwiang supaya weddingngi salah siddinna iyaro nengka nonroi lete pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu ibadae berkaitangnge pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala, rata-rata deni teppu appalanna. Iyami ko jalur syafaat, iteppu appalanna tu. Yako jalur syafaat, tatteppu appalanna. Makanya itu ibadah tabbagi dua memang to, engka wajib, engka sunnah. Iya wajib e, makkeda to panrita e, engka to dua tellu to panrita bahas itu makkeda, iya wajib e, iyanaro jalur pammase. Iya sunnah e, iyana matu mancaji jalur syafaat. Iyanatu ampai Nabitta makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okko ilalenna suruga." Iyaro nillau, meloka sibawai di okko ilalenna suruga. Namo kapang idi iya matoro paddoangetta. Iya, makkeda meloki sibawa Nabitta okko ilalenna suruga. Tapi iyaro Nabitta, iyalengngi hak okko Puang Allah Ta'ala bisa memberi syafaat. Tapi dena serta-merta napake Nabitta iyaro, ketawaduannya Rasulullah. Aga nasa Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okko lalenna suruga, bantuka." Oke. Makkeda Nabitta, "Bantuka, pegaiwi sujudmu." Iya namaderri ka, iya bettuanganna masalah-salah pikiran narekko engka ustaz maccarama makkeda nanti kita bersama di dalam surga. Nabitta lagi manessa engka jaminanna tama suruga, iyale syafaat makkeda mopa bantuka, apalagi ko ustaz. Ini kadangkala ada ustaz berani mengatakan, "Wah, nanti kita bersama di dalam surga." Puh, samanna alena panitia. Itu gitu. Jadi Nabitta lagi manessa mabbere syafaat, dena serta-merta makkeda nanti kita bersama di dalam surga. Makkeda Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya ku lalenna suruga, bantuka, pegaiwi sujudmu." Berarti iyaro namassu. Male kesimpulan tau panrita makkeda dena mungkin sempajang parellu ro, dena mungkin. Pasti sempajang sunnah. Apa iya sempajang parellu e deni tambai jumlah rakaatna. Dena cocok makkeda pegai sujudmu bettuanna. Iyana sempajang parellu ipaggenna ni arua eppa e, dena cocok. Bahkan iya sempajangnge mega ikurangi mi. Itu apa iya ko ipasijama ni jama kassara kurang ni atu dua mani eppa e, jadi ka makkiro. Jaji iyana massu e Nabitta sempajang sunnah. Iyanatu nakkeda jalur syafaat itu rata-rata ibadah sunnah. Jalur rahmat itu ibadah wajib. Makanya dena teppu makkeda, nigi-nigi massempajang loro makko appalanna. Tapi iyana teppu haddesae, nigi-nigi jamai patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Ah, makkiro, sempajang assara de nakkeda nigi jama sempajang assara makkiappalanna de. Tapi iyako sempajang sunna nassara makkeda, patanraka sempajang sunna yolona assara, padai appalanna ibadah umrah satu kali. Iya. Sempajang subuh makoto, makkedami tu rakaatanil fajri khairu minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunna fajar itu lebih mulia daripada dunia seisinya. Jadi makketo panrita, iyako sempajang sunna laipannessa tu appalanna. Nasaba iya appannassangenna pahalaewe mancaji syafaati matu ko suri monri. Polokko nabitta, iya tosi sempajang parellu de diteppu nasaba narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya pammasewe rahasia. Iyaro syafaat e iteppu, makanya tu makkeda nabitta, nigi-nigi mangkalingai bangnge, namammekko, bettuanganna de nabbicara lino, nabaliwi iyatu bangnge, nappa massalawa lokko ria, nappa nabaca paddoangenna bangnge, makkeda nabitta, nalolongengngi syafaatku ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji manessa kan? Iya ko meki lolongeng syafaat, kan iyami amalan. Namanessa natu narampe nabitta, na nabitta napaui. Iyami ro jalurna. Iyaji, iya nabatta we, tania ba HP, bassempajang. Itu, li onro tanrena kedudukanna bangnge, engka to riwaya pura uruntu, makkeda, iya nengka tau massamangngi ipatama ko kalebbongnge nabatto tauwe, itu tidak akan kena azab kubur. Iyanaro kapang nala dasar tauwe nako mappatama tauwe ke lala kalebbongnge bangngi. Ah, itu mungkin yang diambil dalil itu. Sehingga dia azan. Iya. Jadi, tapi engka makkeda de, bawattu sempajang mi namassu. Balloro itai ni patamu ko kalebbongnge, dihindarkan dari azab kubur. Engka to makkeda diringankan, bangassara i tauwe, engka makkoro, tapi engka makkeda de, bakko, tania batu sempajang, ba, maka makkedami, siapa yang dimasukkan ke dalam lahat bersamaan dengan dikumandangkannya azan, itu akan diringankan siksanya, bahkan mengatakan tidak diazab di alam kubur. Jadi makkiro, iyanatu ampai bang. Itu yang diambil kaidah. Iya, jadi makanya itu ya ko bang itu de to tu pasalai. Maka iya ko de na ba de to pasalai. Gitu. Pada itu tau de na maulu ya de pasalai, pak mi tau la de hatta meranaka. Itu kan gitu. Kan makkeda iya tu tau mammaulu itu tama ranaka, jaji lalo tammaulu iya ro idi mitau e tama ranaka, iya po idi mammaulu e kami kita masuruga. Pamakke Nabitta nigi-nigi mappoji lokko ria sibawa ka ke lalenna suruga. Jadi magampang mo tu, iyaro tau de nammaulu tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau macinna tama suruga, pakko baniro. Aja na tappangewa. Iya ko makkeda de mammaulu iya, kada iya cocok ni aja natama matu raraka ko lokko mammaulu. Makkeda to, mapa to sipeko kada macinna ka iya tama suruga mpe loka mammaulu. De natappange wattu. Iya, apa iya meje tu naraka maladda di tau-tau. Padahal mestinna ko to melo mabbicara hakiki, dua illau. To makkeda mammagi mangko to lao mammaulu namaseki Puang Allah Ta'ala to lolongeng syafaat. Iya metu. Aja na suruga siba naraka, Pak. Makkeda to pandita hadiah mi iyatu. Namo naraka itanai tokko Nabitta. Makanya kan Nabitta tu makkutana wettunna mammeraja. Makkutana makkeda, engka ga wedding nabaca ummakku na de natamu ku ilalang. Kan engka napau naraka. Makkeda suroi baca, "Allahumma ajirni minan nar salasa marrat." Akkatellu musuroi baca, iya pattutui pintukku na de natama. Makkeda to pandita ke memo lattama ko tattutu pintunna naraka na de ga jendelana. Kan makkiro. Itu kuncinya. Jadi engka tu baca, Pak, Bu, maponco, engka amalan, de to na marejjing. Ijama, yang penting yulle pannennungengi. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang istiqamah wa in qalla, walaupun sedikit. Inamo iya miro, "Allahumma ajirni minan nar," to dipannennungeng ko yulle mui pannennungeng, insyaallah syafaat mato. Na makamuji tu ega, de to nakkeda Nabitta, baliwi iya, makkopa mujama, makkopa mujama, makkopa mujama, nappa ko ditama suruga, de, salah siddinna mo pintunna. Tajama, iya di madduhae, adduha bawani matteru. Aja nakkeda madduha iya se uleppe mapaside. Pokokna iya manna tu tagal rusu, namo de to to massempajang penni, yang penting madduhaki. Itu lima duha ko de tulle moto massempajang penni, nasaba iya tu duhae cappa'na engka mato suruga. Iya. De nakkeda madduha pa te, mattahajju pa, massidekka pa. Cuma makkedami to panrita makanja ko mega-ega leteang salamakeng. Iya ko de mulolo sokong kamo palenna. Iya ni ko ciddi mi yattentui na de nalaba sabaraki. Kiro. Jadi makkuitu to panrita yang pe makkeda pegai moi. Makkedai bahasana Muhammadiyah berfastabiqul khairat, berlomba-lomba melakukan kebaikan. Iya. Iya ko to melo mabbicara makkeda tau rogi iya tu pada essoe sibawa ko bajai. Tau bangkerro iya tu ko makanja essoe ne ko bajai. Iya. Makitu sitonganna. Makanya itu ibadah itu kan tak bagai napau memang. Makkeda i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Engka tau panrita jelaskan iya gaga makkeda iya ko lino, yaki ko pakkada-pada ko tuo ko mannennungeng. Iya ko akhera, yaki ko pada ko mate ko, ko bajai. Tapi engka tau panrita jelaskan, de nakoro, ko pattasaupu, de nakoro, berarti na jelaskan. Ko makkeda tau pattasaupu makkeda, "I'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Iya ko pakkasiwiang, iya ko akhera, yakini makkeda mate na iya ko bajai. Bettuanganna iyana ibadah paccappureng he. Iya ko massempajang loroki matu, atau ka memang niati makkeda de na massempajang assara matu. Mate na. Iya ko engka sempajang paccappureng yakingi makkeda iya na sempajang paccappureng tajama de taccule-cule. Iya, makkeda de na massempajang assara matu. Iyanaro makkeda pada ko, ko mate ko, ko bajai. Iya ko engka di memang sumbangan aja makkeda bajapi. Abbere memang ni itu. Aja na mutajengi, talipongi ro te makkeda engka jadi mewale ko loko mai sijamuale mate kammaka. Iya ko agama. Tapi iya ko jama-jama lino, taro pake iya tu makkeda baja pesi. Jaji salai banni. Aja makkeda tuo mannennungeng, makkeda esso matteru de, maknana iyaro yakini makkeda engka mopa je esso baja. Aja na jolo dipatteru iya he. Makkeda anu, salaini jo iya tu, talo jo massempajang, engka opa esso baja. Iya, engka mopa baja pi ni urus itu lino mi. Iya, makkiro. Tapi ako sempajang aja lalo makkeda matu pi, mate kammako. Iyanaro maknana, bettuanganna. Aja mureppai alemu ko jama-jama linoe, namo cakkaruddu makkaleso to. Malasa-lasani magan istirahat ko, aja mugau bawangi watakkalemu naseng Nabitta. Jadi makkeda ko jama-jamang akhera, jama-jamang lino pada ko tuo ko mannennungeng. Aja mu masessa, mabbalu ko biasa-biasa mo. Bettuanganna makkareso ko biasa-biasa. Pura po massempajang duha mulao galungnge atau ko po galungnge massempajang duha, appisauko, yaki ko makkeda de, namalampe mopa je, tapi ako sempajang de. Nah, itu yang dimaknai kalau ulama tasawuf. Yo putih di ko makkeda de, pada ko tuo mannennungeng de, pokoknya ganrusu memang ni. Makkeda saya kada de nakkuaro. Iya ko yaki ko makkeda tuo mannennungeng, pada ko tuo ko mannennungeng, bettuanganna. Taroanni aja na makkeda ko masessa-sessa ko saddi, onro ko matinro, aja mugau bawang alemu, tapi iya ko ibadah, usahakan aja tatundai. Nah, itu kuncinya. Kemudian, rewa kapema. Jadi iyaro Nabitta, nasaba ka dua kaitanna ini. Jalur pammase, iyanatu nengka ko haddesa qudsi makkeda engka tau matu ko suri monri, Puang Allah Ta'ala makkeda, engka tau matu ko suri monri mangaku makkeda, iya atatta Puang, makkedai Puang Allah Ta'ala tania. Tapi makkedai Nabitta, ummakku Puang, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya ku ummakmu Muhammad, patamai suruga dengan syafaat." Tapi engka to ko suri monri de nissengi Nabitta. Makkedai Nabitta, "Ai, tania ummakku itu Puang," makkedai Puang Allah Ta'ala, "Atakku Muhammad." Ah, di sinilah ulama sehingga dia mengatakan, biarpun siapa, kalau Allah memberi hak prerogatif, itu akan masuk surga. Ini hadis qudsi ini. Jadi, iya ko makkeda Puang Allah Ta'ala, atakku. Makkeda, urusanna Puang Allah Ta'ala. Makanya rahmat itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Urusan. Tania urusan. Nakkeda Nabitta tania ummakku, makkeda Puang Allah Ta'ala atakku. Pammaseku pupalalo patamai. Iya ko tania atakku, de nissengi ro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tania je atakku iya." De nakkasiwiang maga, makkeda Nabitta, "Ummakku Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ko ummakmu Muhammad, patamai dengan syafaat." Jadi, iyatu ampai Nabitta suju memang tokki olona Puang Allah Ta'ala mangillauangi. Iya. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, wettunna suju Nabitta de namettokko makkeda, "Irfa ra'saka ya Muhammad." Akkai ulummu. Makanya dari situ warfa, apa sana? Warfa darajah. Darajah di situ kan diangkat derajatnya, makanya di situ dikasih sebenarnya. De metu tu gaga Nabi, Pak. Biasa tania gurutta makkada, magi nabitta iya na khusus syafaatna. Na pada-pada moje tu nabi liangnge, nangka je tu 25 nabi dan rasul e. Magi na iya mi lai khususka syafaatna. Makkeda to panrita e. Najelaskangngi makkeda, de tu gaga nabi na yaleng otoritas ibadah pada nabitta. De gaga. De gaga iya ipabuangi ibadah. Iya nabi liangnge tu isuro langsung mi. Perintahna Puang Allah Ta'ala langsung lokko nabi, langsung lokko umma'na. De gaga yaseng makkeda sunnah iya wajib, iya de gaga. Ina tu ampai engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Iyanaro sunnah jalur syafaat. Iya wajib ibadah pammase. Iya nabi liangnge yolo de gaga. Nabi Musa perintah Puang Allah Ta'ala, de gaga makkeda Nabi Musa millau, iya de gaga. Jadi perintahna Puang langsung turun ultimatum. Jadi satu paket mi itu. Iya nabitta we mega ladda nillau. Nillauni doanna Nabi Adam, nillauni doanna malaikae, nillauni doanna, puasana Nabi makkoto, Nabi Daud nala to puasana, Nabi Musa nala to puasana, nala to puasana Nabi Adam. Ayyamul bid kan, puasa putih, puasana Nabi Adam itu. Iya. Engka tu cara mana gurutta Kali Sidenreng makkeda, siessoi mappuasa Nabi Adam, bagi tellu watakkalena mapute. Mappuasai kedua, 2/3 badannya putih. Mappuasai hari ketiga, sininna watakkalena mapute mana mapaccing. Makkeda Nabitta, iya na puasa makanja. Pallollo dosa kaminang makessing. Ina tu ampai yaseng puasa putih, Pak, maputei watakkalena Nabi Adam purana napigau ero puasa. Yasenni puasa putih, saum min ayyamil bid. Pattengngang uleng. Iyanaro nakkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasangngi tellungngesso lalenna siulengnge, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Makkiro. Jaji idi de tulle mappuasa Senin Kamis, tetajabbanni tengnga ulengnge napa taganrusu. Itu, iyanaro, itu. Kama, makkedaka onna sininna ibadah engka maneng mo cappa'na tu. Iya, engka maneng, pada reke laona aga jero. Engka tu biasa ko maccabu-cabu i tauwe. Aga senna ma icabu-cabu i nasisambu ke wennanna lokko ro hadiah e. Jadi iyaro yase, okkoro sininna ibadah e. Pada lainni jalurna, tapi kuncinna ero ko maneng mui suruga, babanna suruga tu talleppo. Iya, iya idi magala e massumbang, massidekka. Iya matotu matu mantaraki. Pak de totu ne iya tau sukku ibadahna, Pak. Nissa memang Nabitta. Makkedana de willauangngi mega rupanna iman rasai. Apa engka tau rajin mappuasa de makasekke massumbang. Iya ko puasa Senin Kamis, de na alpa, tapi de na kena sidekka. Maka keddi. Itu engka to tau maka gala massumbang, tapi de na kena tahajud. Nah, iya. De nulle moto massempajang tahajud. Engka makko tu, Pak. Jadi, makkedai tau panrita e, kega me mola. Iya ko kui duha e, engka mato suruga cappa'na tu. Sempajang tahajud e, engka mato. Passidekka e, engka mato. Jaji iya ti ampai, Pak. Iya nengka tau makkeda e katianu. Iya ko massumbang, alhamdulillah, syukur mita, tapi de je nengka nirita lao mabbere jama. Makkeda ma, iya nassempajang na syukuru no. Iya, makko mintu. Iya, nassempajang na syukuru no. Engka tau makkeda, "Ih, de je nanu yanu tu maka sekke, tak tongangi masekke tu, tapi we makanja tu salawatnya tu te tu." Taroni itu. Iya salawatna pa matu nassabari natama suruga, de na lalo ko passidekka e, apa makeddi i. Gitu. De na iya tu nola. Jadi ko ini mani, makanya pada mitu pabbalu e, Pak. Magi anak balu werra, nak balu, aga senna, mabbalu golla, mabbalu tarigu todi, makkeda barenna tarala. Makkiro. Iya ko de nelli te werra e, ko tarigu e tarala, ko de na tarala tarigu e golla aga e ko senna. Kan makkitu. Jadi ibadah itu seakan-akan itu adalah jalan. Nah, kan? Makanya innallaha ashtara minal mu'minina wa anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Manessa. Nelliki tu Puang Allah Ta'ala. Itu kan. Jadi bettuanganna he, ibadah itu menjadi tiket. Nah, ina tu ampai makkeda tau panrita, attunru-tunrui ko engka moci di muakkappoi. Iya, idi mani bawang. Apa de to tu na iya maneng na temu leppi gau maneng. Iya mi ko mega tajama, alhamdulillah, tasukkuru, pa mega lete yang asalamakang. Iya. Tapi engka to biasa narampeang nga gurukku makkeda, iya ko ibadah sunnah na aggangkuliangengngi mujama na mucicemmi. Aggangkuliangengngi pura mujama. Yang penting pura mujama, namo cicemmi. Iya sengnge puasa saum ayyamul bid, namo cicemmi mujama, yang penting biasa mujama. Iyana tu nengka tau panrita makkeda, de iya ko ramalangnge mappuasa ramalang, niakattoni mappuasa ayyamul bid ko nadapi pertengahan bulan. De, manessani mujama. De namu marejjing, kan makkiro. Sunnah dengan sunnah, sunnah dengan wajib bisa digandengkan. Sunnah dengan sunnah bisa digandengkan. Kan makkiro, wajib mi dengan wajib tidak bisa. Puasa nasar dengan puasa wajib Ramadan tidak bisa. Iya ko sunnah sibawa wajib, wadi pasigandeng, niakanni. Nacio, manessani tu mujama ka mappuasa ko siula bujur ko ramalangi. Itu. Jadi itu ulama kita itu mengambil jalur pintasnya. Jadi, madari kata makkeda ulama-ulama kita dulu itu di Ahlus Sunnah malomo ladde. Malomo. Dan saya itu betul-betul mensyukuri bahwa kita ini di Ahlus Sunnah. Makanya saya bilang, hatta yaumil qiyamah itu saya NU. Namo de naci pengurus, yang penting NU. Gitu. Magai, nasaba degaga tau illau doangeng, namo de nalao mappangajiang kecuali jamaahna NU. Iya. Namo de nalao mappangajiang illau doangeng to. Apa ila jami'il anbiya wal mursalin, apa ipatang lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Magani. Iya tu ampai ko NU mappangajiang de nasiaga jamaahna, Pak, makanya nasamo de tolo illau doangeng toki. Itu. Iya. Sengaja na mulo tatta illau doangeng ko. Engka mulolongeng. Iya, ko tau leangnge ko iya sesae mappangajiang, de nillau doangeng ko de nubba, iya na de mugaga ko tu de ga paddoangeng mulolongeng. Yo po NU namo monro bolana matinro, tette kadi rasaku, iya muslimina wal muslimat. Tama na okkoro. Itu. Makanya Said Akil itu, dulu itu saya tidak sepakat. Wettunna makkeda, iya nengka na kalenderna NU ko bolamu, ae tama na suruga. Kak, weh, maka toa lampe. Ternyata itu dikaji lebih dalam. Betul juga, engka cocokna. Pak, makkeda iya ko engka kalenderna NU berarti muelli. Iya ko muelli berarti engka na tu massumbangeng ko NU. Na makkeda nigi-nigi murusu NU berarti ko engka di mupatama ko tu massumbangeng ko NU, pada tu ko murusu di NU. Apa dimu mupake mangurusu, bettuangenna dimu na jokka untuk pengurusanna NU. Iyana tu ampai koin NU ya. Pura kada jalalo mupamate iyaro koin NU na Sidrap. Namo 5.000 mi rupiah na liserang ita itu engka na pertanggungjawabanna matu ko suri monri. Iya ko makkutana ki Asi Masari makkeda, aga mubantuang NU, kadang karo koin 5.000 isa na siulang. Iyanaro makkeda cocok ni, kan makitu. Jadi itu bukan banyaknya, Bu. Makkedami itu idi barakka bettuanna namo 5.000 mi liseri ko engka mo muala. Nangka pertanggungjawab ka ko suri monri. Iya, itu yang saya anukan itu, Pak. Jadi itu kuncinya. Jadi makkeda, de, iya ko agama manessa motu. Iya katenni istilahnya, engka tu almarhum Andi Pira. Almarhum Andi Pira Betissa Kapar. Betul-betul dia itu di akhir hayatnya berubah total. Masigi nonro kasi. Saya kadang kalau khutbah itu marica maneng ya rupanna terri. Beristighfar kemudian. Biasa napoda makkeda, iya tu ya Ustaz, tongeng betta, tongeng lao salah. Tapi de tu gaga pasenna puak de wakkatenniwi. Gurutta Kali Sidenreng namassu. Biasa ka naseng napoda gurutta Kali Sidenreng. Tudang-tudang okkoro yolona bolana, nangka kau-kau okkoro wiring saloe najello. Nakkeda Ndi Pira, karo kau-kau he, makaro rapo takkena. Tapi namo makkoami ro ko engka mo muakkatenni. Itu podang ko gurutta. Daripada engka sibaru, engka siko, lari siko lokkoro engka sibaru, lari ko dena manessa kada lao kega. Namo makkoa ju kau-kau mi ko engka mo muakkatenni. Makkedana nasa iya ko na tu puang. Idi na wakkatenni. Jadi ero, tapi ada amalan itu yang dikasih itu. Kami to mala yeleng. Makkeda bacamu ya, insya Allah madeceng pakkalinomu, cappa'na tutungemmu madeceng, we makkotonga wita. Magana bettuangenna nasissengi te makkeda biasa makkollo makkoe, tapi melona mate madeceng cappa'na. Iya, luar biasa itu, hampir 2 tahun itu luar biasa beliau. Iya. Nakennai lasa nengka je na mapeddi ka, we, iperbangi je tu ita je, we, pura nasa. Cedde mo paiyaro. Nasa maga paro matu paccallanna Puang iko dosaku ireke. Nako maingat ni. Pajani, pajani. Jadi itu anunya, Pak. Jadi dia mengatakan makkokkoe nasa Pak Ustaz, iya ko nakenna ka lasa maga, de, pura ubuang sewa ni makkeda mamuda-muda napapaccingi memang nak ko lino Puang Allah Taala. Iya. Na makanja je idi tu selleng. Dia ko makanja mi abbuang sewangnge, na makkeda metto Puang Allah Taala, okko ka kapang massana takku munro. Ih. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, iya ko me, iya ko tuo ko, yakini mettoi makkeda de, syafaatna Nabitta, pammasena Puang Allah Taala, yakini wi. Iyana ti apai ko engka tau mate, Engka tu tau makkeda mudah-mudahan husnul khatimah. Aja na makkeda mudah-mudahan ko matei. Akkedako insya Allah. Aja na makkeda mudah-mudahan. Iya ko tau malasa wedding poda kada mudah-mudahan husnul khatimah. Iya ko tau mate na. Aja na makkeda mudah-mudahan. Akkedako insya Allah. Yakini. Itu kuncinya. Pak, mega tu toko tu biasa Facebook ko aga napenre. Ko engka tau mate nakkeda innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Insya Allah mudah-mudahan. Dia betulis mudah-mudahan mammagi-magi. Akkedako insya Allah. Iya, bettuanna pettui pada muya tu ko menjelang hayat kita. Ko to malasa na malada-lada lasae. Kapesa-pesa iya lewe makkedai samanna je iye lasanu. Tetto kamettoni ati makkeda de, namaseka Puang Allah Ta'ala. Syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Nah, iyanatu ampai ko ibadah makkoro. Tanuni. Dua tu ibadah pasitonrai aja lalo tapassarang. Salawat na istighfar. Tapasitonrai iya dua. Apa iya dua ibadah manessa. Iya tu ibadah leangnge bettuanna sikiri-sikiri leangnge memang kan masing-masing engka jalurna. Iya ko melo ipakanjaki teppa la ilaha illallah, iya tu mengupgrade iman. Iya. Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah. Pokoknya engka mi tau panrita ko pattareka, makkeda 71 sebbu. Biasa titik inti kulminasi zikir. Jadi iya tu la ilaha illallah, iya ko gangkani 71 sebbu ibaca, napabettu ati iya tu. Engka tau 5000 mi nabaca nabettu, engka to 3000 mi nabaca nabettu, engka to 7000 nabaca nabettu, engka to 70.000 nabettu. Jadi depa gaga liwengi 71.000. Ciceng mi tudangeng. Iya, baca la ilaha illallah 71.000. 7 jam lebih, melo 2 jam. Iya. 7 jam 45 menit itu selesai itu. Sebelum 71.000 sudah selesai, 7 jam. Iya. Jadi kalimat-kalimat itu magai nakkeda nengka yaseng makkeda target sekoe, maketa pada tadi ni target. Sininna agaga engka mana titik intinna. Iya koe 100 derajat narede. Dia ko namo siaga essona munasu ko de nadapi 100 derajat, de namelo rede. Iya tosi ko ulaweng, iya na de nadapi 1000 lebbi derajat, de nacolo. Bessi makkoto, iya de 1600 lebbi, de nacolo. Bettuanna baja makkoto, iya de nadapi 2200, de nacolo. Jadi engka titik inti itu yang bisa melebur. Makkeda iya tu kalbu e, untuk tembusnya itu engka titikna. Ibaca la ilaha illallah, iya ko 100 mi de nadapi. Iya se'na pa iya tu, tapi maksimal itu de topa ga tau liwengi 71.000. Engka 5000 mi nabettu. Iya, itu. Jadi wedding moro icoba-coba to. To tudang-tudang okko tu nangka mo tu iya tu tasbih anuena ipake. Iya, ipessa pa iya ko bilang-bilang maderri taddenna ko to cakkaruddu. Itu, iya na de, de na makanja. Iya tu gesanna paringerrangnge memang. Jadi la ilaha illallah itu titik intinya. Iya ko de tulle mola iyaro salawa'ena. Salawa'e. Apa dua tu sikiri, de nulle nabettu sarapa tauwe, dua mi. Dua mi sikiri de nabettu sarapa te. Nomoro sidi salawa, yang kedua istighfar. Namo tabaca siaga eganna de to nabettu sarapa. Iya ko la ilaha illallah nalliweng, nabettu sarapa tau. Iya nalliweng, nabettu sarapa. Kapau-pau, apa iya nasibettu atie, de nagaga tattahang okkoe. Kapau-pau. Pokokna napau maneng itu nitae, apa iya mitu sitongenna ini ditahang, nasaba engka mopi pikirangnge, makkedaki tersinggung kai. Iyo pokok atie mani de nagaga ko pikirangnge, ko mani atinna lokko timunna de nasibettu-bettu ni. Iya, nang kadang seto-seto munapi tu terlalu, bicara tau jangang. Pada tau jangangnge. Jaji itu sitongenna tau nabettue sarapa. De je tu na iya mi okkoe atinna napassu. De na nalalo kotakna. Yo pu idi menre mopi kota e to makkeda tersinggung kai, majai ko iya ipau e. Berarti ipikkiriki mopa. Tapi itu nabettue sarapa, pole okko mani atinna lokko timunna. Engka gurutta pole Sengka, pole maccarama. Nabettui sarapa. Mattengangi makkatobba juma, na demparagi songkona. Naludugi songkona, nasa ko meko mita tau munape engka yawa he. Aji anu asanna tau munape ye. Makkatobba ye. Sijak guru. Nasaba magai, de nagakkoe. Tapi tabbukkai, dibukakan oleh Allah pintu kasyaf. Sehingga nisseng tau dosana makkeda, "Iya anu de na dio junnu, iya de na, naisseng, iya de na sempajang subuh, iya macarepa, iya naisseng." Nasaba dibukakan. Jaji napau matteru-teruni. Iyanatu ampai biasa itu melalui mursyid. Makkeda iya nami nadapi jolo-jolo. Maje ko tau manre oba, nanre sipapeng. Gitu. Iya, iya, liang oba paddiulu, pabbura paddiulu, nappa nanre tellu balo. Deh, pejjangan. Makko mati itu sikkiri e, engka batasanna. Tapi dua sikkiri, purani nateliti tau panrita. Namo mubaca siaga eganna de to nabattu ko sarapa. Dua, istighfar siba salawa. Iya, itu yang paling aman. Degaga. Vitamin mi itu. Betul kan? Ganrusu ni ero dua ero. Iya mi ko makkeda sikkiri Asmaul Husna, lengi batasan, aja na maliweng. Apa madari itu nalasai tai nadokoi. Apa namo tu sikkiri nadokoi tokki ko maliweng. Nasaba de nulle watakkale bawai. Iya. Saya dulu itu ndak percaya, tapi lama kelamaan ternyata betul. Iya, de tu nasembarang sikkiri. Makanya tu tau panrita, oh, ko haddese, tasappa ni gare. Engka ga haddese, dapi 1000 narampe haddese. Baca 1000 kali ini, tidak ada itu. Kalau hadis itu maksimal 100. Jadi itu ko haddese 3, 7, 40, 41, 77, 99, 100. Itu haddese. Iya nengka makkeda bacai akka 10.000, tania haddese itu. Itu qaulun ulama. Dipastikan itu. Itu dia, jadi satu, makkeda ini kitab masuk di kitab tarekah. Ini tidak masuk di bab hadis. Ini masuk di dalam amalia ulama-ulama tarekah. Kalau ini masuk hadis. Iya nengka makkeda baca 99 kali. Kemungkinan itu haddese mopa. Tapi nakkeda baca 5.000, tania haddese itu. Ah, tau panrita mani massurongengngi nasaba akka 5.000 pai baca nappa mapaccing. Pada ko waju-waju na baru mopa tu, de to paga carepana. Namo de ni le sabung. Iya, namo ipacuru mi ko wae ni loja-loja nappa irako. Kanjani paccini. Tapi ko ipore pake lo galungnge maddompe nappa ipake lo mabbengkele de gaga. Iyana de mualengi baikkiling de na melegga. Makkitu makko matitu atie sitongenna. Iya ko manontongi ko ile de napaja mita TikTok, de napaja mita Facebook, nappa sito di bali bolana nanoko maneng maga, nappa loko ilakkainna, iya ko makkedami astagfirullah katellu, makkeda malaika de pa mapacci de bajang, mabela mopa. Iya, jadi itu kuncinya. Jadi makkeda to panrita itu kenapa ada banyak, ada sedikit. Makkiro. Iya ko tau terjaga, de na mega dosana, namo cedde mi tu luar biasa ni. Tapi iya ko to mega dosana, pega itu ni istighfar, iyana tu nakkeda, "Ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'il hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bihulukin hasanin." Engka biasa nacerama gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara makkeda, tutui, tongkoi, sippai perbuatan jelekmu, jadi ko engka dosamu, bettuanna engka gaga mupigau masalah, tongkoi dengan kebaikan. Nappa makkeda gurutta Kiai Haji Fathuddin, de tu nengka namarajai anu itongko e napattongkona. Itu napau. Itu? Tette tuli maraja pattongko e, kega maraja oto e napattongkona, tette maraja pattongko e, kega maraja panteng e napattongkona, tette maloppoi pattongko e, de na mungkin itongko ko biccui. Apa alena mitu tama, bettuangenna. Iya ko engka dosamu ciddi, paggennani dua decemmu. Ah, makkiro supaya natutui, engka musaro. Gitu. Tapi iya ko kui haddesa e, tette ki tuli saro. Apa iya ko dosa ciddimi, iya ko deceng 10. Iyanatu nakkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Taala 10. Iya ko dosa ciddimi, nappani lo to nabitta. Iya pa tacatai Puang narekko de natoba, iya ko toba itolai yang mancaji deceng. Magani tenna manyameng. Iya, yang pai makkeda ammaulu laloki. Iya, makunru tongangi ko de tammaulu. Namakko mani batena nabitta jagaiki he. Iya, nanillau memang to iyaro. Iya, nappai sedekah iya. Aga senna, nappai kebaikan, depa ko passidekka. Apa iya to ko agamae, iya ko makkedai sedekah umum. Iya ko makkedai infak, waramparana tu. Ah. Iya nakkeda sedekah umum, makanya tabassumuka fi akhika laka sedekah. Do, micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Dega modala'na ero, timuri ase bawa igettenno cedde. Nappa to mangella, engka nappa lanna. Gitu. De na mega, de bettuanna de na matakko bangie. Itu. Jadi ko to siduppa te to micawa-cawa, passidekka itu. Iyanatu nabiasa makkeda tauwe bessa pana'na iyanu. Makkedaga nalekko nasedde micawa-cawa ko to siruntu. Iya kan, de to ga iyalengi te to, tapi nasengi mabessa. Berarti engka gaga sidekkaiang. Iyo poko makkeda to ga sekke ana'na iyanu. Makkeda maga engka gaga-gaga millau na de nasedde, de mena kani cawa-cawa ko to siduppa. Itu kere. Jadi iya tiasengi tau mabessa tau masekke, de to tu nakkeda waramparang, Pak. Iyanatu ampai passidekkae, Pak, Bu. Kaminang mariawae. Kami de naga yawana. Iyalengngi te passidekka nappa inoko. Iya. Atau ipalaioloi, inoko yo, nappa iyaleng. Engka ya biasa dosekku makko. Iya ko tello millau anu malles de gaga. Na wajib jo pakkacairang nappa nali. De to nengka ulaweng rinna. Itu. Jadi memang magi nakkeda de gaga gunana. Na padahal engka je ro gaga iyalengngi. Wedding jaji ko makkeda iya ceri, makkeda wedding jaji ditarik ke nasihat. Dinasehati to, bettuanna supaya aja tuli makkotu tuli millau. Ternyata to rewa lokko dasarna passidekkae. Dasarna passidekkae duami. Nia surongeng. Yang pertama menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan hatinya orang. Iyamitu dua fungsina sedekah. Iya nataddengi iya dua, de gaga gunana. Na iya ko iyalengi te nappa inoko, dua-duana leppe. Leppe di silaturahmi, de to na masennang atinna. Kan makkiro, cappu matu na balance tu massidekka, de pale paja mapeddi atinna. Kan makkiro. Makanya sedekah yang tidak ada gunanya betul itu. Tania sedekah ria. Iya ko sedekah ria, engka mopa nalolongeng matu. Jadi iya ko iya wae, iya waladda tongeng, mujari nyawana, mulengi passidekka te mujari nyawana. Apa dua tu de mulolongengi. De na mulolongengi menggembirakan umatnya Rasulullah, de to na mulolongengi menyambung silaturahmi, apa terputus ni tu. Kecuali tau malo mompa memang rupanna. Makurasiri ko pura di muacairi nangka mau paccelleng. Itu makkiro. Jadi makitu. Kemudian yang kedua sedekah ria. Magi nakkeda tau panrita engka appalanna. Na iyaro sedekah ria, de gaga appala pole ko sedekah. Tapi engka paddoangenna Nabitta, talengngi appala tau engkae gembirakangi ummakku. Tennia pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu napake kaidah, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbelengi ko de namakanja, supaya masennang atinna. Namo mani ke, namo riakko, yang penting masennang atinna. Angkana mulolongeng, taniami pahala passidekka, pahala menggembirakan orang. Itu barakka'na yasengnge, anu, Pak, yasengnge passidekka. Kemudian menre satu tingkat. Engka apa yase'na iyaro? Iyanatu. Ko engka gagai. Engka gagai ya bereng, usahakan. Yang berdoa itu yang menerima. Jaji aja naiya mabberewe. Apa iya mabberewe wedding jaji ria. Iya matterimae de na mungkin ria. Nah, makanya itu doanya Nabi. "Ya Rabb, aku mohon kepadamu yang menerima sedekah yang berdoa, bukan yang bersedekah." Nasaba iya ko massidekkai mabbere na ria, de diterima doanna. Tapi iya ko matterima, de na mungkin ria. Kalau dia berdoa, bisa diterima sedekahnya ini yang ria karena doanya orang-orang yang ikhlas. Iya. Makanya tu biasa upau tu engka ko hadis. Biasa nabahas gurutta Jassari wettunna tu pengajian ko masigi Anrelli. Ini muslimat datang itu. Saya kada iya hadis biasa nabahas gurutta, demi ubarani bahas sih. Nasaba makkedaka tongemmo gaji iya. Makkeda engka tau iya tu de metto nalo pada masa. Nappai mallaleng ni tahang, tappai bawa lo ko ila rafiqil a'la. Jaji ko de nalo pada masar te eppa de nolai, de nitimbang amalakna, de nalalo ti siratal mustaqim, de nattajeng ko pada masar, de nalari ko mizanullah, eppa de nolai. Jaji nappai mallaleng lo pada masar ni jampu ni tilo ko ila rafiqil a'la, okko ila rafiqil a'la itilo suruga. I maka nyameng. Itu nabahas gurutta. Biasa napodanga gurutta ko Aceh, de ubarani dakwa, masalah-salah kamma iya hadis, iya kamma salah parengkalinga. Nabahas ni gurutta kada, oh, ternyata iya memang toni. Itu nakada pattareka riolo. Iya tomi aja tu muantri ko melo ko antri. Iya tomi atu naitimba ko, ko melo kui timba, iya tomi aja tu mulete, ko melo kui palete, iya ko cia ko lete nangka lalenna. Iyanaro namassu. Makkeda assidekka ko de muissengngi niga musidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga isidekkai. Na iyanatu passidekka makanja ladde. Jaji aja tissengngi makkeda, Pak, iya ko engka tau ibantu, Pak, natakko madeceng. Aga biasa ipo, "Weh, alhamdulillah, mabbarakka ni, Pak, bereku madeceng ni," padahal tau memang mau madeceng. Atau napakere-kerengi, napura bantu benjo, na tau de bisa matterima kasih. Iya mau tu biasa mewai wattunna anak-anak, de menanang ka, makiro. Engka lalo tu maladde, de amu ita deceng kena tania iya, wah, iya bahaya. Samanna alena matoro iya nehe. Jaji iyana engka tu aga-aga, weddingngi bantu te, de nirissa makkeda niga bantu. Iyanaro biasa po makkeda, ko engka pesantren, makega engka tu keluargata ko pesantrengnge. Okkogi panti asuhangnge, okkogi sikola. Pokoknya penting pesantren aga tu sikola agama, makkeda, engka ga anak yatim, okko tu engka tong fakir miskin, okko tu makkeda engka. Kada siapa kemajana siuleng, makkeda 500 sabbu. Kada aja numpodangngi tu nanae, kada iya bantui. Iya pawajarangngi pakkemajana gangka selesai massikola. Aja mupodangngi kada iya bantui, aja to numpitanga makkeda niga nana iya tu. Jaji namosenna de to tissengngi, de to nangka titai taunna, aja na talokkoro. Takiringa bawanni. Selesai matu siruntuki okko lalengnge, de nirissa makkeda iya biasa bantu. Itu nana de to nissengngi makkeda iya biasa bantu ai. Iyanaro naseng Nabitta yang bersedekah dirahasiakan dan juga punya rahasia yang bersedekah. De nissengngi tau massumbangnge, siba tau isumbangnge de to nissengngi. Ah, iyanaro tau de nanteri. Iya ko napasipulung mopi anak yatingnge, nappa naleng ampallo, nappa nasotingi balender mopa iya tu. De na langsung. Iya. Makkasusu mopa. Iya. Itu kuncinya. Jadi engka tu, namo siddimi. Na iya idi makkunrai, namo lakkaita de to nisseng. Iya, anakta de nisseng. Iya tona tu passidekka wedding ipake untuk bertawassul. Bertawassul dengan amal soleh. Iya ko engka lasa nangka tangan na dottoroe. Iyanaro tapake. Assempajang sunnah hajani dua rakaat nappa tapangolo ko Puang Allah Taala, engka pakkasiwiakku makko Puang, idi mitu missengngi naiya. Willauwi Puang barakka'na iyaro tapasauka pole ko lasa. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Iya ko iya tu makkeda tanpa nama 5.000 ai de na coci pake bertawassul. Tappa ngala-ngala. Iya. Itu. Jadi usahakan nengka. Apa de toje tu gaga dottoro macca de gaga. Dokter hewan mi tiap waktu macca. Iya ko dokter tau de gaga. Nasaba natanai matokki ko to tama rumah sakit, kada gatta mapeddi. Tenna muburai bawang no. Idi to pa natanai. Aga takata taka peddireng. Iya de ga macca. Na idi moti tanai. Iya, iyo po dokter hewan ya, dana kana tanai nyarangnge makkeda gamu mapeddi. Naparessa mammi. Jadi tiap apa makkeda de to tu gaga dokter tau macca. Itu. Iya, nappani de to je tu makkedami mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Iya. Lao mi mabbura ko de nasau sabbaraki. Napura nalilli matella yase makkoe nasuro passui lila. Nappa nasentere, nabampa-bampai battange nasa 500 sebbu. Makkomi tu. Ya kada de nasau. Na de meto nappa sau dottore mabburami. Iya, naoki mi okko tu makkeda mengobati asam urat, de nakkeda menyembuhkan asam urat. Iya tu ampai ko to melo sau, okkoki Puang Allah Taala milo asauang. Tapi abburaki okko padatta rupa tau. Jadi ikhtiar itu berobat, kesembuhan itu adalah tawakkalnya. Aja nasisele, aja tello dottore makkeda tapasaui lasaku. Tennia tugasna dottore tu. Dia na mesau tu. Apa tennia tugasna? Tugasna dottore mabburami, Puang Allah Taala mappasau. Nah, itu kuncinya. Jadi ko loki dottore, tapodangi dottore, kada tabe, taparessanga gare lasaku, taburai ko kepak di pabburana. Ayo lah, kada mapeddi utuku dottore, tapasaui ya. Tennia dottore punna tugas iya tu. Namo dottore mapeddi tuttuna. Makanya itu. Tapi doa itu penting. Doa itu penting. Rasulullah meminta kita untuk meminta doa, bukan hanya kepada orang-orang soleh, siapapun. Iya. Apa iya natu maderri ko loka Kalimantan maccarama, loka Papua. Engka pengusaha naseng, "Tilodongi jo anuku beja menrenre daleku." Na 20 ni otona. Yo pillodona, na depa ga otona ustaz e. Engka pa ustaz pole Kalimantan sibaka maccarama, pole Samarinda. Tellu bainena de gaga anakna. Nangka ta bawangi uwai na sipulu-pulu nasa, "Doakan dulu supaya ada keturunan." Sero boko ya ustaz. Nasa ustaz ini de cedde millau doang. Paya nasa tellu baineku de gaga anakku. Kak de nakko. De, engka tau millau doang, de nialeng alena, anakna itaroangeng. Engka tau millau doa tidak dikasih karena Allah mencintainya. Iye. Jaji de takkeda de gaga anunna iya de namungkin tarima doa. De. Boleh jadi dia yang diterima doanya. Asbabnya dari situ. Usahakan. Iya, jadi itu kuncinya. Aja mo tamai tau millau doa ko engka tau tabura-burai ka cega tabe ta anu gare tabura-buraiwi. Eta dodongi. Ento ngawe. Iya kan manaha nassabari letenna nawedding. Tapi makkedai gurutta, Kalipa Baja, iya ko meko malomo itarima doammu aja muabbelle. Iya. Iya ko meko bettu atimmu aja belle atimmu. Iya, jadi itu beratnya itu. Tapi iya ko de to muabbelle, de to mupasisella iya atimmu, insyaallah. Iya tu iya makkeda, oh iya napaddissengenna gurutta. Makkeda doanya pasti dijawab. Itu nasaba de nengka nolai belle timunna. Magi nabi na magampai tarima doanna de nengka nabbelle. Iya. Itu, iya. Iya, ko cede-cede mabbelle singkadina nasa de gaga. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Kemudian, telusuri gare, Pak Bu. Istilahnya iya makkeda telusuri. Kegana amala iamalkan, laitambai bammani kurangnge to. Kuirulle. Apa iya tu ko jalur syafaat, manessa menjawab azan. Kemudian yang kedua, massalawa ko wenni Juma iya kesiratu, manessa itu. Bermimpi ketemu Rasulullah, itu juga syafaat. Jadi itu tu janci syafaat itu. Namun iya mitu, salawa ko wenni Juma itu panennungang. Iya, 100. Salawat paling suku itu salawat Ibrahimiyah. Iya tu kui tahiyya paccappurengnge. Jadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Iyana salawat sukku naseng Nabi te, salawat Ibrahimiyah. Magai nasaba iyaro Nabi Ibrahim engka to tu jalur paddoangenna lokku idi, appona. Ina nakkeda gurutta Kali Sidenreng, appona ki je tu Nabi Ibrahim. Itu je ampai napuji ladde ki. Naillau doang ko Puang Allah Ta'ala, maka kelak juga saya akan memberikan syafaat. Kemudian salawat itu makkeda meti Nabitta, sininna tau massalawa e setiap malam itu engka malaika. Jadi iyaro iya, de ubah, de upikkiriki malaika iko makkeda di malaika. Jaji pada laona sitongenna tu, Pak Bu, salawa e, pada tower e. Towerna Telkomsel. Pada ka jaringangnge. Jaji engka tower. Makkeda Nabitta, engka tu malaika jempui, engka tokko ki burukku. Jadi di kuburanku itu ada malaikat yang menunggu salawat. Jadi makkedaka, na de je nalao lisu malaika e mantra itu pada mi ba tower e. Makkeda di towerna Telkomsel ko engka tower okoro tappa makanja jaringangnge. Kan makkiro. Ah, makanya itu ko to massalawa, engka malaika jempui. Tapi Nabitta makkeda, engka siddi wenni de gaga malaika jempui. Ko wenni Jumai, de gaga malaika tu jempui salawa ko wenni Jumai. Nasaba Nabitta langsung tarimai. Ah, sileang memettoi. Jaji ko massalawa ki ko wenni Siningngi, engka malaika mantarai. Wenni Salasa malaika mantarai. Tapi iya ko Nabitta ko wenni Jumai tu de nantarai malaika, alena memetto langsung. Salawatnya umatku itu langsung kepadaku. Itu di Sunan Abu Daud. Iya, iya tu ampai makkeda ko wenni Jumai salawat na taganrusu. Pegai memang ni. Aja ni yang 100 e. Ko purani tabaca 100 salawat, salawat agi-agi, yang penting kan ni 100 jolo, nappa ni tatambai monrina. Pegaiwi. Iya. Iya lalo gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan. Iyaro napodang, saya diwasiatkan itu. Tapi kadang saya belum mampu. Makkeda iya ko paccarama ko na minimal 10.000 salawat. Dena wedding kurang itu 10.000 siesso. Ko paccarama ko. Nasaba iya tu ilmu e nur, al ilmu nurun. Iya tu salawat e cahaya. Iya ko muaccaramangi tu nalette cahaya, iko tu pedde. Ko yang padam itu. Jadi pada reke laona listrik, iya ko tarapo 24.000 tu isana atau 40.000. Iya ko dipalette ni lokko bola itu, kurang ni. Iya. Jadi makkeda iya ko 10 ni bola maccio, cappu ni tu. Seppa ni. Jadi usahakan kau ini salawatnya minimal 10.000. Namun salawat Jibril mi. Tapi kada dulu dapi. Engkapi biasa ko pesawat e, nappa ujama ko kadi 1.000. Makanya yang paling gampang itu salawat Jibril, de ganrusu. Pak 10 misi di menit na 1.000. Ai, makanya itu. Jadi itu pesan gurutta, makkeda kalau ki penceramah itu tarapo, tidak boleh kurang dari 10.000. Nakkeda nengka paddakwa nakura 10.000 salawa'na. Masessa itu. Iya, ko de na kecapean, nakennai stroke atau drop itu. Iya, karena dia kan pasti kelelahan. Iya. Jadi secara normalnya itu memang salawat. Karena itu adalah energi nasa gurutta. Iya, namo tania apa ceramah bawang. Idi sibuk ko muslimah e, makkeda macenne maga e, makkareso salawat, tapi kai itu energi itu salawat. Apa iya tu Nabitta ko to makkedana, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Malaika na je itu. Apa angka jampui na malaika e milo dongengi. Iyana intina salawat e. Katellu. De tu gaga ibadah, Pak, tellu, tellu larinna kecuali salawat. Iya ko makkedami astagfirullahalazim, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Makkedaki la ilaha illallah, ila poro lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iya ko massalawat kita tegare. Cicengi massalawat, nabali Puang Allah Ta'ala asalamakeng, pammase lokko ridi 10. Nah, iya tu na biasa na ceramah Buya Rasi wettunna ko Pangkajene. Makkeda ciddi bawa pammase napaturu Puang Allah Ta'ala lokko ridi. Genna ni pake salama lino akhirat. Na 10 tu. Ko massalawaki cicengi, na 10 tu naparewakengi, apa salawatna tu Puang Allah Ta'ala pammase. Iye, karo biasa gurutta, biasa morampe aga to, makkeda gurutta kali Sidenreng makkeda, iya tu Nabitta penno ni asalamakenna, pada ko engka katoang pante penno ni wae, tapi itambai mopi, meganni tabbollo e tu na iya monroe. Iye, megangi patamene tabbollo e, bettuanna megani tabbollo e, bang agai. Jaji ero pammasena Nabitta ijamini salama, tapi ko ilodong salama, rewa ilokko idi. Terpantul itu. Iye, makanya pegai milodongi Nabitta salama. Makanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pai ko makkedaki tu Sayyidina to mappakkiada. Iya, jaji aja takkeda kega salah, kega cocok. Pai ko makkedaki tu kega cocok berarti engka salah. Kada bani, iya ko masaro lebbi itu mappakkiada. Nah, itu dipakai di Allahumma salli. Ko makkeda bani Allahumma salli ala Muhammad, cocok ni. Nanti ittiba ala Rasul. Tapi iya ko meki mappakkiada itari Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu siko guruku biasa makkedami. Iya ko makkeda bammu Allahumma salli ala Muhammad, Muhammad mega, Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Jabir, Muhammad maneng itu. Iya ko makkeda Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pasti Nabitta, dena mungkin yang lain. Iya, nanti atau lupa itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, la Muhammad Akbar kamma ya. Itu jadi itu pesan gurutta. Weh, sudah hampir 11.30. Kemudian yang terakhir, lokko malaika e paddongeng. Apa degaga tu Pak maladde iharapkan pammase kecuali doa malaikat. To mangaji sipulung malaika. To massikkiri sipulung malaika. To massempajang nonno malaika. Majelis no malaika. Magai alena milodong. Tau maupa ladde tu umma'na Nabitta. Degaga deceng napigau de nanoreng, nonori malaika. Bahkan ko kita reka, maka de nengka onro pura onroi massikkiri, de na de malaika ko tu tuli monro. Iya ko yonroi si massikkiri tattamba si. Makanya tempat yang banyak ditempati berzikir, wedding irasa hawana, maka doe manyameng-nyameng seddi tudang konrong. Ko engka kamara toli onroi massempajang manyameng tu. Yonro. Enang ka kamara toli maggalenrongi, maggalenrongi, nacia tinro matae onro setang ko tu. Salaiwi. Iya. Iyanatu ampai makkeda to matoatta riolo, pemmali yonroi taro kamara, narekko engka bola onro teme-temeang. Misalnya ero bola riolo e engka WC-na. Ah, aja monroi taro kamara ko mabbangu bola ko. Aja mutari ko ronro apa ko onro cemma'na. Aja mutari kamara ko tu, Pak, tuli engka mopi setanna ko tu. Makkitu jadi ko engka kamma tau melli tana, nabongkarai bolana, onro teme-temenna, onro WC-na, nabongkarai, nappa nattari kamara, makkeda gurutta aja, palinga dapureng namutaro koro. Palessei. Magai nasaba de na de setangnge ko tu. De nasalaiwi. Iyana de namakanja paddoangemmu tuli naganggu ko, Pak. Iyo kitu monro. Nonroi memangngi. Iya apalagi makkokkoakang okko di dalam kamara e monro WC we to. De, pede de na. Iya, to tama kamara e WC we napa to makkeda, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khaba'is." Luppa i setangnge masuk lokko mi kamara e. De gaga luppa siki masuk lari sitama. Tuli okko mi tu mallo lisu. Itu kadang kita tidak ini kan. Makanya kanja ladde tu WC ko kusadena pintu tamae. Samping pintu masuk itu disimpan WC. Iya ji ko ibaca paddoangeng ya langsung masuk. Itu sitonganna. Dan itu settingan rumahnya Rasulullah begitu. Makanya sahabat itu melihat Nabi ketika dia naik, pas di sudut sininya. Nah, iya, itu sitongenna. Cuma ini kade maka aja tu ruang tamu napa WC, Ustaz. Iya, kayak gitu. Privasi kan? Iya. Saya kira iya naro pangolongan. Iya mero pasangan ya. Pegaiwi salawat lao ri Nabitta. Tapi aja na salawat bawang. Bere sellengi jolo Nabitta nappaki massalawa. Tapasisumpung, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah." Itu. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.